Прысвечана яна ўезду Ісуса Хрыста ў Іерусалім, пра які напісана ва ўсіх чатырох Евангеллях. Калі Ісус прыбыў у горад верхам на асле, яго сустракаў радасны натоўп і вітаў пальмавымі галінамі. Хрысціяне замянілі пальму вярбой. У народзе вярба заўсёды ўвасабляла вясну і новае жыццё. Таму яна і стала рэлігійным сімвалам. Маладыя галінкі вярбы асвячаюць у храме, пасля гэтага нясуць дадому. Асвячоным галінкам надаюць асаблівае значэнне. Яшчэ са старажытнасці людзі вераць у іх ачышчальную и гаючую силу. И если мы какими-то в жизни и обладаем способностями и талантами, то это только потому, что их дал нам Господь, их дал нам Христос. И хотелось бы пожелать в этот святой праздник людям неизменчивости веры, твердого упования, надежды на спасение и помнить, что мы должны сопострадать Христу для того, чтобы совоскреснуть с Ним и дождаться светлого Христового воскресения, праздника Святой Пасхи. Каждый год с мужем приходим в церковь. Стараемся приходить. Стараемся, да, по возможности на все большие праздники всегда ходим. Светлые, хорошие. Правда, погода не очень сегодня, но нам все равно приятно, очень хорошо постоять, очень спокойно. Ну, конечно, это очень хороший праздник. Мы все его любим и почитаем. И мама приходила с церкви и всегда нас била вербою. Поздравляем всех с наступающей Пасхой, желаем счастья, здоровья, мирного неба над землей и всего самого наилучшего. Наперадзе ў праваслаўных апошні тыдзень Вялікага паста, а ў наступную нядзелю 8 красавіка праваслаўная царква адзначыць Пасху.